ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะการลงทุนทั่วโลกเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากทั้งจากอัตราดอกเบี้ยเงินเฟ้อ geopolitical risks การแข่งขันด้านเทคโนโลยีและการย้ายฐานการผลิตในหลายๆอุตสาหกรรมที่สำคัญค่ะโดยเราได้เห็นการลงทุนนะคะเปลี่ยนจากยุค globalization เป็น fragmented มากขึ้นจึงทำให้นักลงทุนอาจจะเกิดคำถามที่ว่าควรจัดพอร์ตการลงทุนไปในภูมิภาคไหน US ยุโรป Emerging Market หรือว่าเอเชียค่ะการลงทุนที่ซับซ้อนมากขึ้นนะคะทำให้การพิจารณาถึง investment process อย่างถี่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นกำไรบริษัทที่โตขึ้นงบดุลที่แข็งแกร่งหรือว่ากระแสเงินสดที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะซึ่งนี่เองเป็นเหตุผลที่ทำให้ Active Global Allocation มีความสำคัญมากขึ้นโดยเฉพาะการเข้าถึงทีมผู้จัดการกองทุนที่มีเครือข่ายและมีประสบการณ์การบริหารสินทรัพย์ทั่วโลกอย่าง WELLINGTON Asset Management หนึ่งใน Global Partner ของ BBLAM ที่สำคัญโดย WELLINGTON นะคะเป็นผู้จัดการกองทุนระดับโลกที่มีความสามารถในด้านของ Global Quality Growth Fund โดยทางทีมนะคะได้คัดเลือกหาบริษัทคุณภาพที่มีการเติบโตในระยะยาวและกองทุน B Global เป็นกองทุนที่ทาง BBLAM จับมือร่วมกับ WELLINGTON ซึ่งเรามองว่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่น่าสนใจเนื่องจากกองทุนนี้นะคะ diversify หุ้นในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนและบริหารโดยผู้จัดการกองทุนที่มีประสบการณ์ค่ะณปัจจุบันนะคะที่อัตราดอกเบี้ยเงินฝากในประเทศไทยอยู่ในระดับต่ำการค้นหากลยุทธ์อย่างเช่น searching for yield จึงเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจค่ะขณะเดียวกันเราเชื่อว่านักลงทุนควร stay invested มากกว่าการจับจังหวะในระยะสั้นเพื่อสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวและนี่คือรายการ The Big Shot โดยวันนี้นะคะคุณอนักกิตติวัฒน์ Senior Vice President Global Investment Management BBLAM ได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกับคุณสตีเวนแองเจลี Senior Managing Director และ Portfolio Manager ของกองทุน B Global ค่ะ Hi Steve, it's good to have you in Bangkok today. In terms of managing the global quality growth portfolio, we want to know how this differs from other global equity strategies and what makes it a unique proposition for the retail clients at BBLAM. So global quality growth is supported by a team of 5 portfolio managers. Each of the managers is also an analyst, covering in total about 1,000 companies globally. This, of course, is supported by Wellington's broader resources of over 60 global industry analysts who specialize in both sectors and geographies to help us cover the globe. I think what's unique about the process is not just those resources, but the fact that we are taking a global universe of several thousand companies and through a very disciplined process, distilling it down to a portfolio of about 70 companies that we think can outperform the market over time. The reason that we believe that is that the process is really combining that fundamental research with quantifying that research into a ranking process. And so what we do is by modeling these companies, we model them based on 4 key factors that, based on our back testing, will drive alpha over time. Those factors are organic revenue growth, quality as measured by free cash flow margins, valuation upside, so that is the free cash flow valuation of the business, and then finally capital returns to shareholders in the form of dividends or share buybacks. Each of those factors combined in a portfolio on our back testing has shown that it leads to a greater chance of alpha generation for the portfolio. And so the resources combined with this disciplined process, which makes it more of an objective process than a subjective process, is very disciplined and structured, and I think leads to a diversified portfolio that can outperform. What are some of the exciting market opportunities that you are seeing right now? So I would say at a high level, we are not seeing excess broadly. Certainly there are some pockets where valuations are extended, but when you look at going back to the 1,000 company universe that we monitor,
Right now, they're probably trading at about 21 to 22 times free cash flow. Our portfolio trades at a discount to that intentionally. We're looking to find attractive valuation opportunities. Valuation is an important part of our process. That is what helps us manage downside capture by having a valuation discount to the market. And so our portfolio is probably something in the 18 to 19 times free cash flow. And those numbers are not materially out of line. They are a little bit higher than what they've been over the last few years, but not by a significant amount. The opportunities that we're finding intentionally are broad, so we certainly have exposure to technology. We're about equal weight technology, and much of that is in AI-oriented stocks, so we are within that underweight software and more overweight hardware and semiconductors globally. But also we're overweight other areas to build a diversified portfolio, such as real estate, healthcare would be two areas where we have been overweight. And again, this is also done globally. So we're overweight Asia. If you just looked at Japan, for instance, we have a good mix of technology companies, some AI, some not oriented towards AI, but also real estate and financial services companies, like Mizuho, the big bank in Japan. And so we really rely on the ranking process to help us build that diversified portfolio. We have been underweight the US and overweight, as I said, Asia and Europe, and overweight Europe for quite some time. But much of that overweight is driven really by global companies. So you think about companies like AstraZeneca or healthcare companies, British American Tobacco. These are global in nature, and even though they reside in Europe, they're really a play on global growth opportunities that we see. So investors in the strategy would get a more diversified approach, although AI-related is in there, but a more structured and diversified approach. Just coming back to, on valuations, you mentioned a little bit, you're looking into Europe and emerging markets, and trimming off the US weights a little bit there. Could you touch a little bit on valuation in terms of the opportunity set within emerging markets in Europe? Sure. So emerging markets and Europe have been attractive for us. I would say depends on the specific emerging market. Europe in general is certainly a better valuation prospect than what we typically see in the US. And I think for us, it really comes down to how the companies rank. As I said, we're modeling 1,000 companies, and when we rank those, we rank them in deciles across those four categories: growth, valuation, upside, capital return, and quality. And I would say that the valuations definitely look more attractive in Europe. It has shifted somewhat. So 2 or 3 years ago, the valuations were more attractive in financials and financial services in Europe, and now it's looking more attractive in other areas like industrials and global conglomerates or global companies that serve consumer products are looking more attractive. Global healthcare is looking more attractive from a valuation standpoint in Europe, and that's what has led us to be overweight healthcare. And even within healthcare, if you looked at it, quite a few names actually reside in Europe, but again, they are global companies. But the valuations are definitely more attractive there. In emerging markets, we have found attractive opportunities, particularly in Brazil and parts of Asia. I would say going forward, we've been underweight China, and I could see us increasing that over time. Time will tell as we look through the ranker, but there certainly are more attractive valuations there. Brazil had become less so as we've had some good stock selection there, but I would say Europe is definitely the more attractive of the two opportunities. And the design is to be diversified. The design is to have obviously a global approach, a quality approach,
and growth, but not extremely aggressive growth. So our average growth rate is probably in the 11%, 12% category, and that is an organic revenue growth rate. And so we're seeing the opportunities pretty broadly. How do you think about AI in this market environment where it's become a part of every strategy that we invest in, or most of what's driving the market rally recently? Sure. So we are quite bullish. It is a super cycle. The level of spend is unprecedented in terms of magnitude. We expect or forecast probably at least $750 billion to be spent this year on capital expenditures for the AI build-out. Over the next several years, that could be measured cumulatively in multiple trillions. And we monitor the return on investment that the cloud service providers are getting from this investment, which we believe is appropriate and within the metrics and the ranges that we expect. And that is one critical element. Certainly through 26, 27, we don't see any demand slowdown for power and compute as we think about the growth opportunity going forward. I would say that we monitor the free cash flow levels of the big cloud service providers because they are spending a lot of capital. Most of our investments have been in the companies that are providing products to build out the AI infrastructure. And so it is less invested in the cloud service providers and more invested in the memory companies, the analog power semiconductor companies, companies like ASML and Tokyo Electron that provide semiconductor capital equipment. And so most of our investments have been driven by the picks and shovels, as they say, for the AI build out. And we've been underweight software during this time. And that can change over time, but right now that's where we have the majority of our technology investment related to AI. As an equity portfolio manager managing a really large global equity franchise, what's keeping you up at night? You know, what sort of concerns or risks that you're taking into considerations right now? Companies like Weichai, for instance, that is involved in helping to power data centers, and so there are many opportunities that we really do look to build a diversified portfolio rather than just having the entire portfolio invested in, let's say, NVIDIA or one or two stocks like that. There are many different competitors as well as participants that are going to benefit from the supply chain that needs to be built out globally. And supply is still very short. I can say that across the board for many of these components. And so that's why we still have a bullish view on this over the next year or so. Global Quality Growth portfolio is diversified across a number of markets. As of now, you are diversified to emerging markets and Europe. Could you share a little bit about what you're seeing and opportunities in those markets respectively? Yes, I would say that most of the concern is around the macro forces and the geopolitical risks that exist that are unknown to us. Many of us probably were not predicting a war in Iran. And so it's the unknown that probably is the bigger risk. And I would say that what is known that is starting to become a risk, which is why we try to keep our beta close to 1, is that inflation is certainly a risk as the war continues. That is something that we think about and try to manage in the portfolio because inflation is starting to accelerate and those expectations are leading to sort of interest rate inflections at various central banks. And so that is, I think, one thing that we're concerned about. But the portfolio does have a good history of downside capture and controlling the downside, and that's why we monitor all these factors.
ตลาดหุ้นโลกในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นที่ค่อนข้างดีโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับส่วนนี้เนี่ยก็ทำให้นักลงทุนโดยรวมก็ได้ผลตอบแทนจากการลงทุนค่อนข้างน่าพอใจนะครับทีนี้ถ้าเรามามองแนวโน้มในระยะต่อไปเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเรามาดูจากปัจจัยทางเศรษฐกิจของประเทศหลักอย่างสหรัฐเนี่ยเราก็มองว่าตลาดหุ้นโดยรวมเนี่ยน่าจะยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ต่อไปนะครับปัจจัยอะไรที่สำคัญบ้างก็อย่างเช่นการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับสหรัฐล่าสุดเนี่ยเขามี GDP growth อยู่ที่ 2.7% ก็ถือว่ามีการเติบโตที่น่าพอใจนะครับขณะที่ภาคการผลิตเนี่ยก็ยังมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องและสุดท้ายเนี่ยตลาดแรงงานก็ยังถือว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับอัตราการว่างงานก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำที่ 4.3%โดยรวมเนี่ยเราก็มองว่าตลาดหุ้นหลังจากนี้เนี่ยก็ยังมีปัจจัยสนับสนุนทางเศรษฐกิจที่ดีนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยจากการที่ตลาดมีการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็คิดว่าในระยะต่อไปเนี่ยตลาดหุ้นจะมีความผันผวนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะมาจากปัจจัยเรื่องราคาหุ้นที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วนะครับหรือว่าความคาดหวังของกำไรตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าตลาดมีการตอบรับกำไรที่จะเติบโตในระยะข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างมากแล้วเช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับจากการที่ราคาหุ้นโดยเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยีที่ปรับตัวสูงขึ้นมากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ส่งผลให้ตลาดโดยรวมเนี่ยก็มีความผันผวนน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับจากปัจจัยเรื่องราคาที่มันปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ทำให้มูลค่าหุ้นในปัจจุบันโดยเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงและเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับประกอบกับการที่ราคาหุ้นที่มันปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยมันสะท้อนการเติบโตของกำไรในบริษัทกลุ่มเทคโนโลยีที่รองรับการเติบโตในระยะ 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยการที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นมากกว่าหุ้นกลุ่มอื่นๆค่อนข้างมากเนี่ยมันก็ส่งผลให้ตลาดอาจจะมีการปรับฐานในอนาคตแล้วก็อาจจะมีการย้ายกลุ่มลงทุนจากกลุ่มเทคโนโลยีไปยังหุ้นกลุ่มอื่นๆอย่างเช่นกลุ่ม Industrial หรือว่ากลุ่ม Real Estate กลุ่ม Healthcare มากขึ้นในระยะต่อไปครับจากปัจจัยด้านการลงทุนที่เราคิดว่าน่าจะมีความผันผวนมากขึ้นหลังจากนี้นะครับเราจึงชอบกลยุทธ์การลงทุนในกองทุน B Global เพราะว่ากองทุน B Global เนี่ยก็เป็นกองทุนที่มีจุดเด่นในด้านการกระจายการลงทุนที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรายประเทศเนี่ยกองทุนก็มีการลงทุนในประเทศหลักก็คือสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ 57% แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะมีการกระจายการลงทุนไปยังหุ้นอื่นๆซึ่งอเมริกาเนี่ยก็ถือเป็นสัดส่วนที่ต่ำกว่าดัชนีหุ้นโลกโดยรวมนะครับขณะที่ในรายอุตสาหกรรมเนี่ยถึงแม้ว่ากองทุนจะมีการลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีเป็นหลักนะครับแต่ก็คิดเป็นสัดส่วนแค่ประมาณ 27% แล้วก็มีการกระจายการลงทุนไปยังกลุ่มอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Communication Service กลุ่ม Finance กลุ่ม Industrial หรือว่ากลุ่ม Healthcare ก็ตามก็ถือว่ามีการกระจายการลงทุนไปยังเซกเตอร์ต่างๆที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็ในเชิงบริษัทกลุ่มที่กองทุนมีการลงทุนอันดับต้นๆเนี่ยก็อาจจะเป็นหุ้นเทคโนโลยีที่เราอาจจะได้ยินกันประจำอย่างเช่น Nvidia Microsoft Google หรือว่า TSMC นะครับแต่ว่านอกจากนี้เนี่ยกองทุนก็ยังมีการกระจายการลงทุนไปยังธุรกิจอื่นๆที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่น Well Tower เนี่ยก็ถือเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สำหรับผู้สูงอายุนะครับที่มีการเติบโตค่อนข้างมากนะครับหรือว่าบริษัทจาบิลเนี่ยก็เป็นบริษัทวิศวกรรมด้านผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ที่กำลังเติบโตไปตามธุรกิจ AI อย่างต่อเนื่องนะครับและอีกบริษัทหนึ่งที่กองทุนมีสัดส่วนการถือหุ้นค่อนข้างมากเนี่ยก็คือ Sabes นะครับก็คือบริษัทจัดการน้ำในบราซิลที่ค่อนข้างใหญ่นะครับก็ทั้งหมดนี้ถือเป็นบริษัทที่มีคุณภาพของงบการเงินที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็มีการเติบโตของราคาหุ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งนี้หุ้นของแต่ละบริษัทที่กองทุน B Global ไปลงทุนเนี่ยก็จะมีการพิจารณา5ปัจจัยหลักๆนะครับปัจจัยแรกเนี่ยก็คือเรื่องรายได้ที่มีการเติบโตอย่างสม่ำเสมอนะครับปัจจัยที่2เนี่ยก็คือเรื่องกระแสเงินสดต่อรายได้เนี่ยต้องอยู่ในระดับที่สูงสามารถสร้างกระแสเงินสดได้ต่อเนื่องปัจจัยที่3เนี่ยก็คือเรื่อง valuation มูลค่าของหุ้นเนี่ยต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับปัจจัยที่4เนี่ยบริษัทที่ลงทุนเนี่ยควรจะมีการจ่ายเงินปันผลหรือไม่ก็เป็นการซื้อหุ้นคืนที่มีระดับสูงอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็จะช่วยสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นในระยะยาวนะครับแล้วก็ปัจจัยสุดท้ายเนี่ยก็คือบริษัทจะมีการปรับประมาณการกำไรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับทั้งนี้ทีมจัดการการลงทุนของ BBLAM เนี่ยก็มีการจัดสรรกลยุทธ์การลงทุนไปยังกองทุน B
global ในการลงทุนต่างๆเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะครับเนื่องจากว่าเรามองว่าเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่ค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องการกระจายการลงทุนได้อย่างดีในระยะยาวนะครับดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าการลงทุนใน B Global เนี่ยก็จะเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่น่าสนใจซึ่งจะช่วยลดความผันผวนให้กับพอร์ตการลงทุนในหุ้นทั่วโลกแล้วก็น่าจะช่วยสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนได้ในระยะยาวในระดับที่ดีครับ